Inuushow. Nå, ilaannimi taamaattoqartarami. Ila. Ilaannikkuinnaq. Ja, qaqutiguulaarpoq tassami. Ja, soorlu. Ajo. Ila. Inuuneq ingerlaqqissaaq. Taamaappoq. Taamaappoq. Hello. Hej. Inuushow aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Nå, kisianni uani eqqartugassagut naluagut sumut tunnganiarnersut. Pissutigalugu. Naluara tusaaneqarsinnaanersoq. Makitsisartussaagatta. Ja. Aajuku apeqquterpassuit. Inuunermut tunngasut, ilaqutariinnermut tunngasut, assigiinngitsut. Ja, aamma tassami. Namminermut tunngasut. Ja. Qanoq paasinittariaaseqarnermut aamma tunngasut. Taava aamma ilai oqinnerulaartunnguit soorlu. Ja. Takujumaarpasi. Makitsissutit misilissuugut. Ja. Akiniikkaluarlugu immaqa soorlu takutilaarlugu. Ja. Apeqqutit qanoq ittup kanniussanersoq. Ja, taava aamma apeqqut aalajangersimasoq akerusunngikkaanni akinngiinnarneqarsinnaavoq. Ja. Nerrivimmi ilinnarlugu. Ja. Suu, taamatut. Ja. Okay. Assersuutigalugu apeqqut, ja, una. Illit angajoqqaajusuuguit qanoq perorsaariaaseqassagaluarpit? Tassa taanna immaqa. Tricky. Ja. Ja. Apeqqutit. Soorlu taamaattukujuit. Ja, taamaattukujuit. Taanna apeqqut akerusussinnaavara. Tassa una apeqqut makitara suli ersinartumik takunngilaarluta. Imaappoq. Illit angajoqqaajusuuguit qanoq perorsaariaaseqassagaluarpit? Immaqa anaananniit perorsarneqarnerma assingatupajaa, tassami anaanama soorlu mikininni toqqissisimatillunga taavalu uagut toqqaqqaartuaannarnikuugamitigut. Taavalu soorlu killeqangaatsiarnikuuvugut, soorunami puparluni taannartaa ajulaarnikuuvoq. Kisianni immaqa tamangajammik taamaattarsimassapput. Ja. Taava eqqarsarpunga soorlu pupalertuuteqaleruma immaqa killilersorpallaanngikkaluarlugu kisianni siunnersornerullugu. Ja. Taamatut perorsaariaaseqarusussinnaagaluarpunga. Suu. Kisianni tassa paasinarsissooq. Ja. Perorsaaleruма immaqa aatsaat paasissavara. Ja. Wow, torrak kisianni. Qai. Nå, uanga makitilaaginnarpunga. Ila. Akerusunnginnakku. Okay, atagu apeqqut. Uanga makippara, una. Naak, aqqa. Kalaallit Nunaat pillugu suut ilisimasaqarfiginerorusukkaluarpigit? Ja. Kalaallit Nunaat pillugu ilisimanerorusussinnaasakka immaqa tassaasinnaapput politikki. Tassami. Imaluunniit aningaasarsiornermut tunngasut. Ja, ila. Ilumut aningaasarsiornermut tunngasut uanga taakkua ilisimasaqarfiginerorusussinnaavakka. Aperisinnaavunga sooq? Tassami ingerlaaseq qanoruna. Ilisimasaqarfiginerulissagakku aamma taamatut. Ila. Aningaasaqarnermut tunngasoq qiviarsinnaagaanni. Taava naatsorsukannipajaarsinnaalerlugit. Aa, torrak. Ja, aningaasaqarnermut tunngasut uanga nunatsinni aningaasaqarneq. Inissisimava. Tartarata. Taava eqqaamallugu massakkut makitsillattaavugut. Ilissi aamma nammineq taakkuninnga apeqqutinik, taakku uagut atuaraangatsigit. Ilissi aamma nammineq aperisarsinnaavusi. Immissinnut aperalusi taanna qanoq akissagaluarpisi assersuutigalugu. Nå, makitseqqilaariarama uanga. Ja. Ilai pissanganalaaramik akinissaq. Ila, soorlu makissanerlugu. Ja. Pissanganarsuaq. Sunami taava akissavara. Qanormi taava akilerpunga. Ja, ilumoortumik. Ja. Uha. Aana. Ja. Naa, una sakkortulaarpoq. Okay. Illit angajoqqaannut attaveqarnerit qanoq ippa? Anaanaga qanigiuaannarpara assut, qanissuarpugut, attaveqaqatigiittuaannarpugut, soorunami kamaatilaartaraluarluta. Kisianni tassami kisianneqalaartarpoq ataatanni, soorunami ataatarivara. Kisianni allaanerulaarpoq, ja. Suu, tassa kisianni qujamasuutigisaqaara inunngornikuugama. Taakkulu angajoqqaarisussaasimallugit. Tassa aamma ajunngilaq. Ja. Suu. Taavami soorlu inuusuttuaraanermi angajoqqaanut attaveqarnerit qanoq innikuua? Tassami soorlu inuusuttuaraalluni ila uanga eqqaamavara immaqa soorlu iluamik ima qanoruna siunnersuiniaraluartut imaluunniit oqaaqqissaariniaraluartut iluamik siunertalimmik inuusuttuaraalluni. Ja. Oqalunnanga. Taamaannarluni. Ja. Suli anaanaga taamaattarpara. Ja, soorlu anaanaga siunnersuiniarsarigaangat uumigikujuttarpara. Soorlu nammineq paasiumaarpara. Ila taamaakujillunga. Kisianni ja puparnerullunga immaqa oqaluuttarnerput killeqangaatsiarnikuuvoq. Kisianni suli tassaniittuaannarnikuuvoq anaanaga. Taava soorlu ataataga aamma oqaloqatigisinnaasarpara. Kisianni soorlu immaqa kammattuunerusoq tassami qanuunerpoq. Anaana anaanatut taamatut. Uanga taamaangaatsiarnikuuvoq tassami. Naluara taamaattarnersugut susi. Tassami. Ja. Niviarsiaraangaanni anaanamut qaninnerusumik. Ja. Immaqa timikkut ineriartorneq taassuma nalunnginnerua arnani. Ila tassami. Uanga taamatut paasikanniusannikuuara attaveqatigiinnerunikuulluta. Ja. Nuann. Ja. Apeqqutit nuanniit. Ja. Anormakitsinnassuunga. Ja. Uanga pissangalaalerpara. Torrippunga. Okay. Takisoorujussuusimarpasippoq una. Immikkut pissaaneqartuuguit. Suna pissaanerissagaluarpiuk, sumut qanorlu atortassagaluarpiuk? So, superpowers. Ja, taamatut. Superpowers. Okay. Okay, okay, okay. Immaqa ila inuit tamatta assigiinngissut, naa, ajorpoq. Soorlu takorluuisaleraluaraanni soorlu inunnik paasinnillaqqittoq, naa. Soorlu allanut taava tunngalissaaq. Ja. Kisianni aamma arlaatigut allanut iluaqutaasinnaatikkusuppara uanga kisima iluaqutiginanga. Soorlu perlertunut malugisaatilik. Wow, tassami, ila. Ja. Neringit, tassami. Ja. Sinalla. Una kaappasippoq. Kaapputit, ai. Neriniaritsi. Neriartorit. Torrakkunaq. Nuann, tassami, qanuunerpoq. Ja. Taanna. Wow. Nagga, ilanngutassiami takunnginnitsinni, naggammik makitsipallalaariarlunga. Ja. Ja. Nå, illit. Nå, uanga. Suna. Illit suussagaluarpit. Illit qaangiinnarunnanngilara una apeqqut. Eqqarsaatigisaqattaarakku, naluara aamma naluusillugu. Kisianni. Allannikuugamigit apeqqut. Kisianni imatut paaserpasippara. Piffissami angalasinnaasunngorusukkaluarpunga. Okay. Taava soorunami, kisianni piffissami angalatillunga, takuneqarsinnaananga piffissami tassani. Okay. Uanga kisianni takusinnaallugit susoqarnersoq. Taava allannguisinnaananga taamatut. Kisianni oqaluttuarisaaneq taamaasillunga allattorsinnaallugu. Taava Taava kisianni nunarsuaq oqaluttuarisaaneq allattorukku ila. Massakkut ilisimatuut qanoq kukkunerini naqissuserlugit. Suna tamarmi aallaqqaataani allanneqaqqittoq. Ja, taama. Ai, ja. Qanoq eqqumiik. Ja. Kisianni taanna torrakkunartissinnaagaluarpara. Taava takusinnaallugu inuit qanoq ineriartornikuunersut. Ja, inuit sooq inuunersut. Paaliip nerisittarmani. Ja. Nå, piinsittaaraq immaqa takulaarutsigu. Ila. Inuusuttut. Back in business. Come on. Hej. Hallo. Kinaana? Pinchita. 37 år. 37 år. Suu. Susutit? Pujoralaqarnersoruna tjekkilaari. Asaasuusi. Aa, nå, asaasu. Suu. Aa, taamaappoq tikilluarit. Imaallaat Paali iserluassaaq. Kina Paali? Paali Mølgaard. Illit kinaavit? Maali. Maali Hermansen. Ja. Yes. Nå, uangaana støvsugerujoorniarlunga. Qanormaa ateqarpit? Pinchita. Aa, tikilluarit Pinchita. Qamani studiaqarpugut takorusukkukku. Alle. Enkelte. Ja. High five. Pinchittaarpaj. Pinchittaarpaj, sooraajuk, pinchittaarpaj. Taanna eqqartorpallaarusunngilara. Okay. Ja. Ja. Ajunngilaq ila. Ja. Nå, illit makitsissanngorput. All right. Apeqqutit uterfigeqqikkutsigit. Pissanganartartoq sinami taava, soorlu. Paquminaasunnermi aamma ilaa. Aajuna. Inuusuttuullutit sunilluunniit oqaloqatigisinnaanikuusat qanoq pingaaruteqartigiva? Amigaatiginikuuiuk? Wow. Ja. Pulaartorinikuuarput Nivi. Sapaatip akunneri marluk matuma siorna. Nivilu qanissuarsuarnikuuvugut, taanna qujamasuutigersuarnikuuara. Massakkut soorunami perornikuuvugut, allanik soqutigisaqalernikuulluta. Kisianni suli nalunngisariippugut. Kisianni taamanikkut fjernsynikkooqatigiittaleqqaaratta, paaseqatigeeqqissaarsinnaaneq. Taanna iluaqarsuarnikuuara. Ja. Soorlu kukkulaaqatigiittarluta imaluunniit misileraaqatigiilluta, sunilluunniit eqqartuisinnaalluta. Taanna iluaqutigersuarnikuuara. Taamaammat eqqarsanngilanga amigaatiginikuullugu. Ja. Uanga immaqa inersimasuuvoq akkaara. Uanni ukiuni 20-ni angajulleq. Aa, ja. Inuusuttuaraallunga immaqa ingammik inuusuttunngorlunga. Sunilluunniit eqqartueqatigisinnaasara. Ja. Soorlu nalilersuinngitsoq. Ja. Qanoq pinerpoq taanna taamani pisariaqartissuarsimasinnaallugu takusinnaavara. Arlaatigut naqissuserneqarnanga tusarnaarneqaannarlunga. Ja. Soorlu. Immaqa aamma siunnersorneqarsinnaalluni. Ja, siunnersorneqarsinnaallunga. Nammineq aqqusaareernikuummagit. Tassami kammagiissuaratta taamani akkangalu. Ja. Inuusuttuarnermut nalaani. Nuann. Tassa taama atornikuuvoq. Massakkummi illit arlaannik taamatut oqaloqateqartarpit? Ja. Kammalaateqarpunga taamatut. Qujanarmi. Ja. Uanga tassa illoqaraq eqqaavallaaqaara. Illoqarannguujunga. Ilaa pisariaqartarnermik, ja, arlaatigut taama ilumoortumik. Oqiliallannartarnermik aamma taama ineriartornarluni. Assut. Aamma allap isumaa tusalaarlugu. Nammineq eqqortuinnaammi isumalittut pinani. Ja, ilumoortumik. Ilaa. Taanna iluaqutigersuarnikuuara aamma. Eqqarsariallannalaarluni. Nå, ja. Ja. Ilaa. Nå. Makitseqqissuugut. Illit makitsiniarit. Ja. Tartarara. Asultan, tartarara. Ja. Okay. Una eqqumiittumik qiornikortigu. Illut ikuallattuuppat pisatallu ataasiinnartigusinnaallugu suussagaluarpa? Sooruna taanna? Tricky question. Ikuallappat atisaqareertussaavunga. Nalunngilara. Taava. Atagu. Nej, nej, nej. Nå ja. Peqarama karseq angilaartoq. Taassuma iluaniipput allattaaviit assigiinngitsut. Ja. Eqqarsaatinni allattaavikka. Tassaniippoq eqqarsartaatsimooq qaluttuarisaanera. Ja. Tassami qanoq pinerpoq. Taavalu soorlu assit iluatigisakka meeraaninni immaqa assit qanuunarpoq soorlu. Tassami assit nuannersut. Taavalu allagarsiarinikuusakka. Ja. Soorlu iluatigisakka uanga nammineq karsiutiga. Allat, ja, takusussaanngisaa uanga oqaluttuassartara. Tassani annaarusunnginnerpaava. Ja, ilaana. Annaarusunngerujussuarpara. Karsi taanna tigussagaluarpara. Torrak. Nuanneruna atassami. Pulaaruit takujunnanngilat taanna. Ja. Okay. Takoqqusaanngillarsi. Aperinngiivittoq. Immaqa eqqarsaatiginialaqaaq takusinnaanerlugu. Nå. Ja. Uanga aamma eqqarsaatigeriarakku. Immaqa guitarera tigussagaluarpara. Nasartaarlunga anaanama tunniussaa. Ja. Taava. Very important. Asserlu anigalu marluusugut. Ataasiinnaq. Ai. Soorlu. Ai, okay, anaanama assiutigereerpai taakkua aamma. Taava guitar. Ja. Ja. Uanga karsi ataasiinnaagami. Ja. Nå, nuann. Ila. Taava makitsisaqattaarujuulaarpoq. Eqqartueqatigeerujoorluni. Neriuppunga aamma inuusuttut arlaatigut pissarsiaqaatigigaat. Ila. Imaluunniit aamma inuusuttuusariaqanngillalluunniit. Ja. Taamatut aamma eqqartuilaarluni nuannernermik. Imaassinnaavoq ilissi soorlu isersimaqatigiit imaariataarlusi. Qaa uanga aamma taamaasiorta. Asut apeqqutini allattuinnariarlusi. Qiortariarlusi. Ja. Makitsillusi. Skålimut, imaluunniit, ja, Tiitorfimmut, imaluunniit soorlu Tiitorfimmut. Nasamut. Naa, ja. Alersimut. Ja. Taamatut ikioraalaaginnarlusi. Ja. Nuann. Assut. Suu. Nuann. Ila. Ja, imaallaat aamma ilikkaamilaarpakkit. Ja, uanga. Ja. Qujanaq isiginnaarassi. Ilumut. Tulliani takuss.